faire une chenille, la danse des canards ou ce que tu veux. Hein. Eh bien, en fait, c'est le morceau rêvé. Est-ce que ça va toujours Oh là là Alors tu sais quoi Maintenant il y a un moment spécial où tu peux foutre le bordel Allez, c'est bon.